11. sorumuzu çözelim. Yukarıda verilen kare prizmanın hacmi 2000 cm3 olduğuna göre prizmanın yüksekliği kaç santimetre karedir? Şimdi kare prizma olduğu için taban kenarlarının hepsi birbirine eşit olmalı. 10 santimetre ise 10 santimetre olması gerekiyor. Bize hacmi verilmiş. Hacim taban alan yani a kare çarpı yükseklik. Yüksekliğine de h dersek çarpı h olmalı. Hacim 2000 santimetre küp. A kare dediğimiz 10 çarpı 10 yani 100 çarpı yükseklik. Her iki tarafı 100'e böldüğümüzde yüzler sadeleşti. Buradan yüksekliği 0 sıfırla sadeleşti. Sıfırlar sadeleşti. 20 santimetre olarak buluruz. Cevap C seçeneği.